Akitsuutit, ineqarneq akisunerulersoq, ikummatissallu akitsoqatarsinnaanerat, aappaagu inuuniarnerup akisunerulernissaa innuttaasut ernumatigaat. Qanoq iliussaagut aqaguagu siunissami. Ajunnginnerusumik inuussagutta. Inuugujoq, pingasunngornermi Qanorooq, isiginnaarluarisi. Nunatta aningaasaqarnera ajalusuussanngippat aaqqissuusseqqinnerit arlallit massakkut aallartinneqartariaqartut aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiinni siulittaasup ippassaq naqissuserpaa. Aaqqissuussisoqanngippallu pisortanit ikiorsiissutit siunissami akissaqartinneqarnissaat aarleqqutigineqarpoq. Nunatsinni utoqqalinersiaqartussat ukiut ingerlanerini amerliartortussaapput. Akissaqartinneqassappatalu arlalitsigut aaqqissuusseqqittoqartariaqarpoq. Udgifterne vil løbe fra indtægterne. Utoqqaat amerliartuinnavissapput, taamaalilluni aningaasartuutit isertitaniit amerlanerulissallutik. Inuit inuuneqqortusiartorput, tamannalu nuannaarutissaavoq. Inuuneqqortusiartornerli aamma unammillernartoqarmat aaqqissuusseqqittoqartariaqarpoq. Nalunaarusiamilu uani assersuusiorput. Massakkut ingerlaannassappat aajuna qernertoq. Aningaasartuut amerliartuinnavissapput. 2015-imi massakkut ippugut. Taava uani qorsumik takuneqarsinnaavoq isertitat appariartupiloortut. Taamaalilluni isertitat aningaasartuutinut malinnaasinnaanavianngillat. Der er reformbehov på mange områder. Man kan sige, at udover pensionsområdet, så er det skatteområdet. Susassaqarfinni arlalinni aaqqissuusseqqinnerit pisariaqartinneqarput. Utoqqalinersiaqartitasarnermut aaqqissuusseqqinnerup saniatigut akileraartarnermut pisortaniillu ikiorsiissutaasunut tunngatillugu aaqqissuussisoqaqqittariaqarpoq. Suliffeqarfiillu namminersortut ineriartortinneqartariaqarput. Sulinerullu pisortanit ikiorsiissutinik pisarnerniit akilersinnaanerulernissaa aqqutissiuunniarneqartariaqarpoq. For nogen, der kan det være en meget lille gevinst ved at komme i beskæftigelse. Inuit ilaannut sulilernermi iluanaarut annikitsuararsuusarpoq. Sulerusunnissamullu kajumissutsimut soorunalimi sunniisarpoq. Tassa suliffissarsiorusunnerup qanoq pimoorutsigineranut sunneeqataasarluni. Utoqqalinersiutinut siusinaarlunilu soraarnerussutisiaqalernernut aaqqissuusseqqinnerit akitsuutillu nutaat pilersaarutaasut aningaasartuutinut matussusiinissamut naammannavianngitsut uani titarnerni kittorartaartuni takuneqarsinnaavoq. Aaqqissuusseqqittoqanngippallu nunatta karsia ajalusuussaaq. Og dybest set handler det jo om, at man Inuiaqatigiit atugarissaarnissaannut aningaasartuutaasut akissaqartinneqarnavianngitsut uani pineqarpoq. Tamannalu ilungersunartuuvoq. Taamaammat isertitassarsiortoqartariaqarpoq imaluunniit sipaarutissanik nassaartoqarluni. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Andreas Uldum tamassa. Qujanaq. Uani aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit oqaatigaat aaqqissuusseqqinnerit aallartinneqartut ikippallaartut. Tamatumunnga isumaqataasinnaavit? Tamatuma isumaqarnissaminnut qanoq peqqutissaqarpoq aaqqissuusseqqisassat arlaqaramik. Kisianni taamaattorli oqaatigerusuppara siornamut naleqqiullugu nalunaarusiaanniit upaavartuigama taamani aaqqissuusseqqinnernik imaqannginnerarlugu massakkut aaqqissuusseqqinnernik imaqarnera taanna ajunngitsutut isigivaat taamaallaat isertinneqartussat ikigalugu. Tassami ikippallaarput, amerlanerussappata taava suut aaqqissuusseqqinnerit uani takorloorneqartut. Tassami oqariartuutiginikuuarput tulleriiaarlugit aaqqissuusseqqinnerit assigiinngitsut ingerlanniarlugit, akileraartarnermut taavalu aamma ineqarnermut aaqqissuusseqqinneq tassa suliarissallugu piareersarlugu aallartimisaalereerparput. Taava qaqugu taakkua naammassineqarnissaat, tassami aappaagumut aningaasanut missingersuutinut una qanoq aarleqquteqarmat, qaqugu taava taakkua pilersinneqarnissaat? Taakku aappaagu naatsorsuutigineqassagaat aatsaat saqqummiunneqassasoq suliarujussuusarami aaqqissuusseqqinnerit. Tassa imaappoq 2017-imi piaarnerpaamik atuutilissappata naatsorsuutigineqarsinnaavoq aatsaat. Neriuppunga angumerisinnaassagipput, taama apeqqutaalluinnarpoq amerlanerussuteqartoqarsinnaanersoq Inatsisartuni taamaaliornissamut. Tassami uanga Naalakkersuisut sinnerlugit aningaasaqarnermut naalakkersuisutut kisima suliaq kivissinnaanngilara, tunuliaquteqartariaqarpoq amerlanerussuteqartunik. Andreas Ullum, uterfigeqqissavatsigit. Unali aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit siulittaasuata maanna akitsuusersuinermut atatillugu oqaaserisaa takoqqaalaariartigu. Der er fremlagt et forslag til finanslov, som indeholder nogle Aningaasanut inatsisissatut siunnersuummi akileraarutitigut akitsuutitigullu qaffaanerit aningaasanik isertitaqarfiginiarneqarput. Tamannalu aqqut qaninnerusoq isigalugu soorunami iluaqutaassaaq. Siunissarli isigalugu suli aningaasartuutit isertitanut naleqqiullugit amerlanerujartuinnavissapput. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq, akitsuusersuinissaq piffissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu aningaasaqarnermut iluaqutaasinnaanngilaq, taamatut oqarpoq. Taassuma saniatigut partiiqatigiit naalakkersuinikullu tunuliaqutatit akitsuusersuinissaq isumaqataaffiginngilaat. Taava qanoq iliorniarpit? Tassa isumaqatigiinniarnerat aallartittussaapput aningaasanut inatsimmut, taanna utaqqimaartariaqassavarput soorunami qanoq oqariartuuteqartoqassanersoq, qanoq siunnersuuteqartoqassanersoq. Kisianni oqaatigerusuppara ajuusaarnalaarpoq ilaanngimmat unammilligassaq qanoq pilersimanerannut. Tassami ataatsimoorlutik tapiissutaasartut bloktilskud 50 millioner sinnerlugit ikinnerupput ukiut siuliani, tassa namminersornermut inatsit tunngavigalugu taamatut inisseqqagami. Taamaammat unammilligassartai qanoq pinngorsimanersut eqqartorneqarsimannginnera taanna ajuusaarneraluarpoq, kisianni utoqqatsissutissaanngilaq. Akitsuusersuinissarmik eqqarsaatigalugu suli aalajangiussimaviuk akitsuusersuinissaq piviusunngortinneqassasoq? Tassami siunnersuutigaarput tassa isumaqatigiinniarnerup takutikkumaarpaa qanoq inerneqarumaarnersoq, kisianni tassa uagut siunnersuuterput qanoq aningaasaqarneq massakkut aaqqinnissaanut ingerlariarfissatut uagut saqqummiupparput taanna. Taava una ilanngutassiaq piingajuat takoqqaalaarlugu uterfigeqqissavatsigit, tassa inuuniarnerup akitsoriartuinnarnera innuttaasut ernumassutigineqarpoq siunissamullu ernumanermik pilersitsisoq apersukkatta arlaqarnerusut oqaatigaat. Ernumaneq. Ingasappallaarpoq. Tassa ernumassutigivara meeraqarluni suna tamarmi akitsoraluttuinnartut. Soorunami ernumanartoqartippara. Kiassarnermut innaallagissamullu atuineq ukioq kingulleq februarimi akisunerulerpoq. Suut tamaasa ataatsimut isigissagaanni inuuniarnerup artornarneruleraluttuinnarnera maluginiarneqarpoq. Uannut artornarsigaluttuinnarpoq, artornaqaaq. Taavalu ullut kingulliit eqqarsaatigisarpara arraa qanoq iliussaagut oqartarlungalu qanoq iliussaagut aqaguagu siunissami. Ajunnginnerusumik inuussagutta. Tassa ernumavutit? Suu, assut. Attartortut 4000-it missaanniittut ulluni makkunani INI A/S-imit allagarsisinneqaqattaaleruttorput, tassani inigisaminnut akiliutigisartakkaminnik ilaatigut 3,5 procent tikillugu januaarip aallaqqaataaniit qaffanneqarnissaat atuarsinnaavaat. Tamannalu aningaasanngorlugu ukiumut ilaatigut 1000 koruunimiit qummut 2000 koruunit tikillugu qaffaaffigineqassallutik. Akueriuminaappoq. Taama ingapoq. Ila illukujuit soqutiginartut assigiinngitsut miitsit aallunniarsaralugit. Assut akitsoriartortorujussuuvoq suut tamaat. Inuuniarneq ajornakusooraluttuinnarpoq ingammik meeraqarluni. Ingasappallaarpoq. Taamalu inigisat amerlanerusut ajortigisut. Neqinut akitsuutit 100 procentimik Naalakkersuisunit aamma qaffanniarneqarpoq. Sunut tamanut akissaqanngilagut. Taavalu soorlu neqit makku akitsorniarpata naak kalaalimernillu uagutsinnut akisoreeqisut qanoq iliussaagut. Apeqquterujussuaq. Annilaangassutigineqartorli. Tassa erniinnaq aasiit suna arlaat tassa akitsupallassavaat aamma. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq, innuttaasut ernumapput. Taavalu maanna paasereerlutigu partiit arlallit aammalu illit tunuliaqutappit, akitsuusersuinissaq isumaqataaffiginngikkaat aammalu SIK maannakkut ilaatigut oqaatigereerlugu akileraavoq procentimik ataatsimik qaffakkaanni pitsaanerusasoq. Taamaanngilaq? Isumaqatiginngilara taanna nuna puigorneqartarami nunarput tamakkerluni sinissagaanni kommunit ilaat akileraarutaat annertuneruvoq assersuutigalugu avannaani. Qaasuitsup Kommuniani akileraarut annertuneruvoq tassani eqqugaasussat tassa mellemindkomstimit 250.000-imit qummut akissarsiallutik taakkuusussaassappat annerpaamik eqqugaasussat. Taamaammat taanna aqqutissaanngilaq aamma Naalakkersuisut siunertarinngilaat, anguniagarinngilaat taama akileraarutip qaffannissaa. Kisianni taamatut oqaraluarlunga aamma oqaatigerusuppara aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit aamma eqqartoraat imaluunniit oqariartuutigisaat tassa aaqqissuussaanerput nunatsinni arlaatigut iliuuseqarfigisariaqaripput. Taamaammat tamakku ilinniartitaanikkut qaffasissuseq qaffassartariaqarparput. Siorna imaluunniit siorna ukioq manna ilinnialertut ikippallaarujussuarsimapput inuussutissarsiornermut tunngasuni ilinniagallit. Taamaammat ilinniartitaanikkut qaffassartariaqarparput nunatsinni taamaalilluta aamma amerlanerusut iluarnermik inuuniarnermikkut atugaqalerniassammata. Aningaasaqarnermut naalakkersuisut tassa imaappoq akileraarutip procentimik ataatsimik qaffannissaa isumaqataaffiginngilat? Isumaqataaffiginngilluinnarpara. Taavalu akitsuutit akitsuusiinissaq taanna aqqutissaasutut qinernerullugu. Tassa taanna siunnersuutiginikuuarput, taava isumaqatigiinniarnerit takutikkumaarpaat qanoq inerneqarumaarnersoq. Tassami Inatsisartut taakku amerlanerussuteqartut aalajangertussaavaat qanoq sumullu ingerlassanersut. Aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit oqarput akitsuusiinissaq ukiuni ungasinnerusumut aningaasaqarniarnitsinut aaqqiinavianngitsoq. Taava qanoq iliortoqartariaqarpa? Tassa aaqqissuusseqqinnerit, iluarsartuusseqqinnerit, suli amerlanerit iserfigivaat taama akileraartarnermut aaqqissuusseqqinnerit assigisaallu. Kisianni aamma pingaarnerpaaq, ilinniarsimassutsikkut qaffassaaneq, taavalu aamma inuussutissarsiutinik aalisarneq pingaarnerpaajuvoq maani inuussutissarsiutitsinni. Kisianni taanna isumalluutigiinnarnagu kisiat inuussutissarsiutini allani aamma inerisaanissaq taanna pingaaruteqarluinnarpoq. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Andreas Uldum, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Illillu. Kujataani savaatillit nerukkaatissanik pisiniarnissamut atatillugu aningaasatigut ikiorserneqartussanngorput. Naalakkersuisut qinnuteqaat Inatsisartut aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaata septembarip 18-ianni akuersissutigivaat. Aningaasaliissutit 75 procentii taarsersuassaanngitsumik tapiissutaapput. Sinnerilu 25 procentii ernialinnik ukiunullu pingasunut akilersugassatut taarsiissutigineqartussanngortut isumaqatigiissutigineqarput. Kujataani nunap panernerujussuata kingunerisaanik nerukkaatissanik ikiorsiisoqartussanngorpoq. Inuit Issittormiut siunnersuisoqatigiiffiata Kalaallit Nunaanniit taasisinnaallutik aallartitaat Nuummi ullumikkut septembarip 23-ani ataatsimiipput. Ataatsimiinnermi saqqummiunneqarlunilu oqaluuserineqartut ilagissavaat kuannersuarni aatsitassarsiornissamik pilersaarummi innuttaasunik peqataatitsineq pillugu misissuinerup inernera. Kiisalu pikialasorsuaq pillugu pilersaarut. Pikialasorsuaq tassaavoq Avanersuup Canadallu akornanniittoq imartaq Issittumi uumasut pinngorarfiat. Pingaaruteqartorujussuartut inissisimallutik. Silallu pissusaata allanngoriartornera ilutigalugu imartap angallaffiulernissaanik, aalisarfigineqalernissaanik, taamatullu aatsitassarsiorfigisinnaalernissaanik pilersaarutaasut pillugit Naalakkersuisut siulittaasorisimasaat Kuupik V. Kleist tamatumunnga ICC-mi ataatsimiinnerani saqqummiussivoq. Greenpeace-ikkut nittartagartik kalaallisut allaqqasoq atulersippaat. Kalaallit innuttaasut akornanni uuliasiornerit, aatsitassarsiornerit, aalisarneq allarpassuillu pingaarutillit pillugit ukiuni makkunani isummerfigisarpaat. Isummerfigisassat ilagaat qanoq ililluni avatangiisimik innarliinngitsumik Kalaallit Nunaat ineriartortinneqarsinnaanersoq, Greenpeace allappoq nangillulinu. Ukiorpaaluit ingerlanerini Kalaallit Nunaata avatangiisiinut tunngasunik suliaqartareerluta nuannaarutigaarput nutaarsiassat paasissutissallu kalaallisut allaqqasut annerusumik kalaallinut tunngassutillit aammali nunanut Issittumut nunarsuullu sinneranut tunngasut saqqummiussinnaannguatsigit. Jørgen Buchwald Greenpeaceip nunani Issittunit tunngasunit oqaaseqartartuat tusagassiuutinut nalunaaruteqarluni allappoq. Nutaarsiassat naatsut nunatsinni takoreeratsigit, nunatta avataaniit nutaarsiassat naatsut naatsunut saaginnariarta. Burkina Fasomi præsidentiugallartup Michel Kafandoup præsidentitut uteqqinnini nalunaarutigaa. Taamaalilluni nuna sakkutuujunngitsunik aqunneqaqqilerpoq. L'exercice du pouvoir d'État. Michel Kafandou ministeriuneq ministerillu allat marluk sakkutuuniit pissaanernik tigusinniartuniit pingasunngormat siuliani tigusarineqaraluarput. Maannali tassa iperagaallutik. Præsidentiugallartoq oktoberimi qinersinissap tungaanut præsidentiussaaq. Dans le malheur, nous avons lutté ensemble. Dans la liberté, nous triomphons ensemble. Pisuni alianartuni ataatsimooqatigiippugut, kiffaanngissuserlu uterteqqipparput. Maanna pituttorsimananga inuiaqatigiinnut uppernarsarpara. Naalakkersuisuugallartut uterput, taamaalillunilu naalagaaffik ingerlaannartumik pissaaneqaqqilerpoq. Qimaasut 120.000-it EU-mi nunanut ilaasortanut agguataarneqarsimalerput. EU-mi ilaasortat nunamut namminermut ministeriisa ippassaq ataatsimiinnerminni tamanna isumaqatigiissutigaat. Amerlanerussuteqarluartut akuersipput. Nunani ilaasortani 28-usunit sisamat akerliullutik taasigamik Finlandimit taasinngitsoortut. Qimaasut 40.000-it agguataarnissaat isumaqatigiissutigineqarnikuuvoq. Taamaalilluni qimaasut 160.000-it katillugit agguataarneqartussanngorput. Paave Frans USA-mut pisortatigoortumik siullermeerluni tikeraarnermini tikilluaqquneqarluarpoq. Timmisartumimmi Washingtonip ungasinngisaanumimmat præsident Barack Obamap ilaquttani ilagalugit tikilluaqquaa. Katuulleq Qullersaat Cubamut ullut pingasut tikeraarluni USA-liarpoq. Washington, New York, Philadelphialu ornissallugit. Tikeraarnerminilu silap pissusaata allanngoriartornera piitsuussutsillu akiorniarneqarnissaa pingaarnertut eqqartussavai. Nunatsinnut uteqqeriarutta imigassamik ajornartorsiutilinnut katsorsariaatsimik allaanerusumik sulisartut højskoliat oktoberip qulingiluaaniit ingerlatsissalluni piareersaleruttorpoq. Katsorsarneqarusukkaluartummi ilaat aamma katsorsarneqanngitsoortarput. Immiaq 15. 30-nik ukiulik Arnaq Olsen imigassamik ajornartorsiuteqarpoq. Qaqiffikkusukkaluaqqanngitsoq tassa, inuttut imminut suliarerusukkaluarama. Qagulullu. Qaqiffikkusukkaluarlunilu noqqaasaraluarami tusagaqarneq ajorpoq. Imminut inuttut suliarerusukkama tamakku unitsikkusullugu taava aamma inuttut imminut ajornartorsiuteqarama. Paaserusukkakka aamma sorpiaani. 5 dages behandling, som Sulisartullu højskoliata neqeroorutaa iluaqutaasinnaassagunarpoq. Imerajuttunut katsorsaavimmi Esbjergimiittumi Minnesota Consultingimi ingerlatsisoq Peter Degn Olsen suleqatigalugu katsorsariaatsimik allaanerusumik pilersaarusiorput. Uanga nammineerlunga ukiut marluk sinnilaarlugit matuma siorna katsorsartinnikuugama. Katsorsariaaserli inuit arfineq-pingasut peqataaffigisinnaasaat oktoberip qulingiluaaniit ingerlanneqartussaq katsorsariaatsinit allanit allaaneruvoq. Taanna taaneqartartoq ullut tallimat atorlugit katsorsartinneq taavalu qaammatit 12 ingerlanerini sapaatip akunnikkuut taartumik katsorsartinneq oqaloqateqarluni. Tamannalu nunatsinni aamma misilitsikkusunneqarpoq. Nunatsinni misilinniarlugu suleqatigiinneq taanna pilersinneqarpoq. Men det er en igangsættelse. Imerajuttunut katsorsaasartup katsorsariaaseq tamanna misilittagaqarfigilluarpaa. Og det er den 12 måneder lange periode, man skal se som meget. Qaammatit 12 naleqarluartutut taaneqarsinnaapput. Imigassamik ajornartorsiutilinnut allaanerusumik katsorsaanertut taaneqarsinnaasoq. Kalaallit aamma arlaqartut nammineerlutik Esbjergimut katsorsariartikkiartortariaqartarsimapput. Jeg har haft grønlænder helt op fra Ilulissat og Aasiaat og Kalaallit avannga Ilulissaniit Aasianniit sinerissameersullu katsorsarsimavakka, qulit tungaanut katsorsartikkiartorlutik Danmarkiliartariaqarsimasut. Katsorsaasoqareerpat nalilersuisoqartussaavoq. Misilittakkat aallaavigalugit annertusisarnissaa aamma naatsorsuutigaarput nunatsinnerani aamma imaassinnaavoq siaruaattoq nalunassanngilara. Kimitsi tamakkua. Arnaq Olsenitullumi imigassartorusunnermik ajornartorsiuteqalertartut aamma amerlapput. Perusuttarakku, perusuleriataartarakku naligiivippara sooq. Kisianni tassa perusuttarpara. Katsorsartissagaannili akiisukasiuvoq. Katsorsartiffissamut angalaneq, najugaqarneq, nerisaqarneq, katsorsartinnerlu ataatsimut katillugit 55.000 koruuneqarpoq. Katsorsartittullu nammineq suliffeqarfiulluunniit akilissavaa. Tassalu ullumikkut ukialeqqaarfiani Qanorooq aqagu allanik TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisilu.